Dawqcawq puq ma. Iqnan ngamaf heugar aqkaq car par dmq-anr nae arlawr, naqba 175-anr aqgeu garkhawf ngar Yeqsur naeq-aer ir ma laer aertaq gar bae car-awr jaceuq lar ma arlawr. Aqgeu garkhawf car-awq. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheu ghae nar aqgeu khawf ir nya taef-a. Yawnae maqir nar laqkhaq caer-eu byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdirmaf guv. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir heu ma. Yeqsur nae ir nar ngar guv-eu jeq maqjav. Garpae murjur jur-eu mawr khawf maqnoeq shaq. Yawkhawf murjur-eu mawr ghaqle-eu mae. Aqgar ir khawf Yeqsur ngar-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Yeqsur nae ir nar muiqdui dui-eu tsawrjawr, aqcawq ngaq-anr byaer khawf yawr ngar nae jawr mae. Nuima noeqshaq noeqzanq lafkhoer ya ir khawf, Yeqsur nae irluf nar laqkhaq caer-eu byan. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Yawzanq jeq ngar-anr tiqjawr uvlanr lar ngae, Yeqsur ngaq nae jawr nar shir-eu ngar maqguv. Ngaq noeq lar ngae yawnae jawr mir laqkhaq caer. Yeqsur nae yajawr nar ngar nuikhanr shir ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peu ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqyuif aqnyir, aqgeu gar jawrlaw-awr khawfni-euq dawqcawq puq ma de. Yeqsur tsawrmyanr uqmov yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar-euq baoq lafsawq hawr-eu yawshawr saflar-euq arsiq tiqbyan ni siqle luf-ur laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-eu ma de. Haeq iqnan laqkhaq caer nya arlawq. Aqjeq keuvle teurle khawf nar, aqjeq mirnae laqkhaq parya caer la aernar, iqnan ngar laqkhaq caer-eu daefzir laer dawqpae taq-awr nae-euq ghaq bif-eu laer ghae mirnae, laqkhaq maqcaer nya nar heugar iqnan ghaq bif-eu laer ghae gar maqpar tsaqler mae. Aerkhawf ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq zaq geuflar-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-euq mirnae, iqnan yawqghaq navluf-anr laqkhaq caer-eu aqjox-aer ghae-eu gar laqkhaq, aqjeq mirnae laqkhaq caer nya-eu la? Aqjeq mirnae laqkhaq caer nya-eu la? Arlawq, smr jeq oeq jeq aer-awr, laqkhaq caer dzaw-eu aqjeq jeq ya caer dzaw la laer, arlawq nyiq pav de. Ardanq bae-eu pav, aqjeq mirnae laqkhaq caer nya-eu la laer smr jeq aer-awr, nyiq pav tiq pav, laqkhaq caer nya larni laqkhaq caer dzaw-eu smr jeq oeq jeq laer aerlar ma de iqnan de. Teumirnae yawqghaq navluf-anr laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma de. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma de. Teumirnae iqnan-aq khoerjeq ngaq nae bawle zale-eu laer aer-eu heudmq-anr nae de, bawle zale-eu daefzir laer aer gar nae, khoerjeq dzawdeuv oeq-anr arlawq, dzeurlaf ngae dzawdeuv smr-aq, gaq-eu daefzir, gaq-eu jeq garkawv nar, dzawdeuv oeq-aq, laqkhaq caer-eu daefzir garkawv nga arlawq. Laqkhaq caer-eu daefzir ชีวิตที่เต็มด้วยความชื่นชมยินดี laer garkawv heu tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu de. Teumirnae khoerjeq sanqbof jav nar yur-awr nae sanqdur yur-awr nae khawfni-eu, laqkhaq caer-eu teu aqjeq mirnae aqjox ghae nar laqkhaq caer nya-eu la? Nyiq, laqkhaq aqjeq jeq ya caer dzaw nga, aqgeu geu dzerdzaq-anr nae laqkhaq ya caer dzaw nga laer khawfni-euq bi boftaq mawf mya de. Boftaq-awr nae, nawr laqkhaq caer nya-eu dzerdzaq-anr nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nar laqkhaq maqcaer nya-eu dzerdzaq-anr nar, caer nya larni laqkhaq caer dzaw-awr nae, laqkhaq caer caer yawdaef daef-awq de laer ghaq bif mawf nya arlawq. Maeqhu paw ir-eu laer ghae-eu naeq-aer dzeurlaf-euq jawr-anr gaq-eu daefzir, gaqnya-eu daefzir-euq garkawv arlawq. รักด้วยความรักของพระเจ้า laer aer gar nae, aqjeq jeq dzawgeuf le laer, narkhan nanrghof ghof haw ma arlawq. Aqkar dawqdaq jav mae lawr. Narkhan nanrghof nymq ma poeq mr jer laer, nar tiq ghaq aer-a, narkhan nanrghof-aq nymq ma taef-aer maqngeur, narkhan nanrghof nymq ma lafhir poeq mr jer laer arlawq. Nymq ma taef-aer maqngeur, lafhir jir-euq par anr nar jeuqle ovle mir-a ma arlawq, bawle zale mir-a. Teumirnae haeq dzeurlaf jawr-anr dzaw-euq gar, narkhan nanrghof ghof haw-awr nae dzawgeuf kar-euq gaqnya-eu daefzir garkawv tafler nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr gaq-awq laer dzawgeuf ma arlawq. รับและรักด้วยความรักของพระเจ้า Aqdui Miqyaer gaq-eu jeq maqhageuf nar, yawqha gaq-eu jeq nae taef-a maqgaq nya. Yawqha gaq-eu jeq teu aqjeq-anr dur nga laer aernar, ngar duqkhawf duqnyaf-anr uqyaer yaer danqtaq-euq, yawflaf ni ghae-eu uicuiv taef-aer danq-eu khoer-anr ciqcaev le. Ircuf khoer maqshawr-a. Nar nartsar khavlar nar guishawq ya. Teumirnae aqdui gaq-eu jeq-aq teulof-aer dur nar, aqdui gaq-eu teu maqzif-a, maqshawr-a, maqgmq-a. Teumirnae aerkhawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq maqtsir lerni yoerle-eu lawrgawv gawv ma-anr dur arlawq, maqtsaev-ir nya-eu, maqtsir ler nya-eu. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer gaq-eu jeq irlaf laf anr taq-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae yagaq nga arlawq. Gaqnya-eu daefzir dzawgeuf-eu nyiq nar, nawq-euq nuima lavcawv naeqlaf-euq tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. ยกโทษให้กับคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ De, aqhae teu mae, gaq-eu nya nga, gaq-eu nga laer mawrlar, iqbax pyaeq nya gar de. Iqbax maqpyaeq nya nar maqgaq nya nga laer mawrlar uqtaf, iqbax maqpyaeq nar laqkhaq maqcaer nya. Iqnan aer gar khawf tafler mae arlawq. Gaqnya-eu daefzir-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq nar, nuigaq anr-eu nuinoeq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. คิดแต่ความคิดที่มีแต่ความรักเป็นหลัก arlawq. Maqgaq-eu nuinoeq, paer-eu nuinoeq, cae khof-eu, pyaer khof-eu, lafpov pov khof-eu, janr khof ma laer noeq-eu nuinoeq, noeqdoer-eu nuinoeq, yaqkhaer yaq-eu nuinoeq khoerlof-aer taqnoeq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae gaq-eu nuinoeq, Miqyaer-or, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq lawr. Miqyaer-or, aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq lawr. Miqyaer-or, aqyawf-anr binoeq pov binoeq parlar-awr nae nawq-euq gaq-eu jeq bisiq nya lar lawr laer gaq-eu jeq anr-eu nuinoeq sharnoeq sharsawr-awq. Gaqnya-eu daefzir dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq nar, gaq-eu jeq mawrlarni mrdov laf-awq. แสดงความรักออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรม Ngaeq-eu taef-aer maqngeur, arlawq, mrdov laf-awq. Aer-eu taef-aer maqngeur, tiqjeqpaq janrdov laf-awq, arlawq. Pyur bif lafsawq bif nya nar khawf yawmuiq nga. Aerkhawf pyur bif lafsawq bif gar maqkeuv law hawrkhawf ni-euq mawrle ngae tiqjawr, uirseuq seuq naeq-eu, dawqcawq puq naeq-eu, laftsaf tsaf naeq-eu, nymq mr heu kaq lawnmr-aq, laftsaf tsaf-eu maqngeur, laftsaf tsaf nar aqlaf ya zuif nga jeq teumirnae, laftsaf maqtsaf nar khawf ni laer laftanq tanq-anr nae lar. Haeq ghoer mr-eu jeq, ya yur-eu jeq, hageuf-eu jeq, laqkhaq caw caer-eu khoer lawr. Teumirnae haeq heu bidov lar, arlawq, mrdov laf gaq-eu jeq khoer, gaqnya-eu daefzir dzawgeuf-eu ngaq, arlawq, arsaq yawmuiq-aer saqmawf-awr noeqtmq-eu jeq anr-awq. มีความปรารถนาและความหวังที่จะจบด้วยดี De khoerjeq lawr, aqjeq aqjox keuvle law hawrkhawf, ardanq bae ngae aqjox pyeuf yaf, ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav aqjox jav law hawrkhawf ni, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, tiq ghaq tirghaq nuima maqsair maqya ghaeni, yaghawq nar khawf nuima sar sair ghawq-awr, maeqhu tiqpov nav nar, maqtsaq-eu khoer jacawq-awr jatsaq ngae, ardanq bae ngae navmaqtser par ghoer dzaeqlar, par gaq dzaeqlar nya, arlawq. Teumirnae arsaq yawmuiq-aer saqmawf-eu nuima anr-awr nae noeqtmq-eu jeq ya anr-a de. Gaqnya-eu daefzir nar teumae dzawgeuf ngaq jeq, arlawq. Nar, iqnan-aq, laqkhaq caer caer daef-eu daefzir, laqkhaq caer-eu daefzir, ชีวิตที่เต็มด้วยความชื่นชมยินดี Aqjeq mirnae aqjox-aer laqkhaq caer-eu daefzir pyeuf nya la? Laqkhaq caer-eu daefzir pyeufni aqjeq jeq ya dzaw la laer nymq-mr ir-anr ma arlawq. Teumirnae de, khoerjeq laqkhaq caer-eu teu-aq, aqdui yanoeq tsaev nga, ngar laqkhaq caer ma. Ghawqmya ghaq noeq-eu laqkhaq caer-eu teu-aq, durlar dovlar-eu nuidur nuilov taef-a laer noeq-a maqngeur-a de. Nuidur nuilov mirnae laqkhaq caer-eu hawr-eu, nuikhanr nuitsaev noeqtsaev-awr nae laqkhaq caer-eu teu aqjox beugar la laer nymq-mr haw ghae ma. Aerkhawf heugar maqir keuv minav haeq ngar heudawq narhaq mawf nya. Nawr aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer-eu nya. Nawq-eu daefzir lafkhoer laqkhaq maqcaer-eu jeq anr nar, nawr aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer-eu nya. Tiq, aqcawq-anr ciqcaev-eu mirnae laq? Ghawqmya ghaq ghawqshar shaq-aer ghae-eu laqkhaq maqcaer-eu khoer-aq, aqcawq-anr ciqcaev-eu mirnae. Aqcawq-anr ciqcaev-eu teu-aq, iqbax kharcuiv nyiq jeq dovlar-a de. Tiq, aqcawq-anr ciqcaev ngae tiqjawr, aqcawq taf-aer tiqdzaeq nya laer nar, nuinyir nyir-awr, nuima cawv-awr ghawqshaq-aer ghae-eu laqkhaq maqcaer-eu teu mae. Teumirnae, nuinyir nyir-awr laqkhaq maqcaer-eu teu-aq, myavnav nav-eu jeq dovlar. Aqcawq-anr ciqcaev ngae tiqjawr teu-aq, iqbax tiq. Iqbax nyiq, aqcawq-anr ciqcaev ngae ngar-aq, aqcawq taf-aer dzaeq nya, aqcawq ngaq taf-aer tiqdzaeq nga laer noeq-awr nae nuima huiq-eu jeq dovlar. Nuima huiq-eu iqbax. Teumirnae, iqbax taq-eu khawf, nuima huiq-eu khawf, laqkhaq maqcaer-a. Nuima huiq-eu teu laqkhaq maqcaer-a de. Arsaq saqlar ngae-aq, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya de. Nawr aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer-eu nya? Aqcawq-anr ciqcaev mirnae laq? Maqngeur nar, nawr arner zaqnanq lof-aer dur-eu mirnae laq? Arner zaqnanq lof-aer noeq-eu mirnae le laq? Uqshoe ngar aer ma. Laqkhaq caer-eu teu, arner zaqnanq lof-aer laqkhaq caer-eu teu-aq, nuidur nuilov, arlawq durlar dovlar ngae, laqkhaq caer mir-a laer dovlar ngae taef-aer laqkhaq caer-eu. Jawqlawq jawrlawr haw-awr nae, maeqtsoeq shifza, mrmyawq yawshuif za, aer ma, jawqlawq jawrlawr dawqpaeq taq-awr nae-euq laqkhaq caer-eu jeq teu-aq, arner zaqnanq-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawf, tsawrkhav-eu laqkhaq caer-eu jeq nar, lafnyir navni maqjav, lafkhoer nuima taq-eu gar nae ir-eu mae. Lafkhoer nuima taq-eu tsaq-eu mirnae, arlawq, laqkhaq caer-eu aer-aq, haqha harha uir uir-aer jawrgar taef aer maqnga. Aerkhawf, Kalizaq Miqyaer-euq zaq nuima lafkhoer Miqyaer yawmuiq mae, Miqyaer ghawqshaq gaq mae, Miqyaer ngaq nae jawrluf mae, Miqyaer yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer jan-eu mirnae, laqkhaq caer nya-eu, tsawrkhav-euq laqkhaq caer-eu, nuima zifdan ni ghae-eu, nuima tmqjawv ni ghae-eu khoer lafkhoer paw-anr dawqpaeq taq-awr nae laqkhaq caer-eu gar nae-euq laqkhaq caer nya-eu mae. Aerkhawf, laqkhaq maqcaer-eu ghawqmya pov teu, arner zaqnanq lof-aer nuima taq-eu mirnae laqkhaq maqcaer-eu jeq pyeuf nya arlawq. Smr jeq tiqjeq nawr aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer-eu nya laer aer gar, aqcawq-anr maqcawq ghoer nya-eu mirnae laq laq? Nawr aqcawq-anr cawq ghoer nya ma laq? Ghawqmya ghaq ghawqshar shaq-aer daefluf-aq, yawqha taef-aer cawq maqbaw ni, aqcawq cawq maqjawr ni lawr. Yawqha paeqzaq naeq-aer khawf maqghoer, cawq naeq-aer khawf maqghoer. Hae, nawr maqcawq nya nar de, heu tiqjeq khawf ni-euq lawr, yawjeq majeq laqkhaq caer-eu teu-aq, miqdzaq tsawqbymr dur nga. Miqdzaq miqkawq khoer, miqdzaq dofluf-eu khoer, ngaq-euq yawlanr nawq-anr le, nawq-euq yawlanr ngaq-anr lanr laer nar, miqdzaq khoer dofnyae dzaeqlar, miqlmr dovlar. Aerkhawf, miqdzaq miqkawq khoer yawqha taef-aer jiv ghawq nar, miqlmr dov-eu khoer khawf mir ir-awr, dov-eu khoer arlawr lawr-aer ghaq baq ir-awr nae-euq haeq cof ngaer ni mir ir nya nga. Daeq teumirnae, laqkhaq caer-eu miqdzaq teu bidov nyae lar mawf nar, aqcawq naeq-aer cawq ya cawq nya arlawq. Teumirnae Kalizaq armur mur-eu yawqha paeqzaq ghoer-eu gaq-eu jeq dawqpae taeq ni cawq-eu teu-aq, zawr muiq-eu laqkhaq caer-eu jeq bibyan lar-eu garma tiq kanr mae arlawq. Maqngeur nar, nawr laqkhaq maqcaer-eu teu zaftaq-eu jeq-euq iqbax baqdanae laq? Zaftaq-eu jeq jav-awr iqbax naf-eu mirnae, iqbax naf-eu aer-eu heugar-aq, รู้สึกผิด arlawq. Iqbax maqya aerdov-eu arlawq, mrlaeq taq-eu jav khoer, maqya lavtsaq-eu, maqya mrtsaq-eu, maqya janrtsaq-eu mirnae, aqcawq-anr maqaer naeq peuq, aqcawq-anr maqngaeq naeq shaf arlawq, nuima lafkhoer zaftaq-awr nae kanteuvni, iqbax naf-eu nga khoer arlawq, รู้สึกผิด arlawq, ngar yawlaeq le or-eq, ngar yawbanq mrtaq-eu jeq jav le heu-a laer nuima lafkhoer maqsar-eu laqkhaq maqcaer nya-eu mirnae laq laq? Hae tov nar, yaerbof lafkhoer aertaq mae, iqbax aerdov nar arlawq, laeqbymr tawv-awr iqbax aerdov nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq laf-awr nae, maqtsaq maqdawr dawqtawvluf tsiqshawr naeqlaf mae laer, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aernaeq laf mae arlawq. Maqngeur nar nawr laqkhaq maqcaer nya-eu teu-aq, nuima nar-awr nuinyir nyir-eu mirnae laf laq? Tiqghaq paq-eu baqdanae, nawq-euq aqyuif aqnyir maernmr baqdanae, aqma aqda-euq baqdanae, maqngeur nar tiqghaq navnav zaqmiq zaqyo-euq baqdanae, maqngeur nar tiqghaq navnav saqlaq saqlaq ma-euq baqdanae, tiqghaq navnav gar mrcawq-eu baqdanae, tiqghaq navnav cawq-eu baqdanae, maqngeur nar tiqghaq navnav yawqha khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-euq baqdanae, nuima nar-ir taq-awr, nuima cawv-ir taq-awr, nuima lafkhoer aqjeq aqma byanbyan ler taq-awr nae-euq nuima nar-eu nuima maqsar-eu jeq jav laf laq? Haeq teu khawf ni, Sanqpaq Yeqsur lavsav taqnya mae de. Miqyaer-euq aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Yahweh Rapha, nargawr lavsav taqnya-eu Miqyaer mae. De khoerjeq shiqshaq nar-eu nargawr taef-aer maqngeur, nuima nar-eu nargawr khawf lavsav taqnya-eu Miqyaer mae. Tiqdzerdzaq ya aernar, mawrdo nar-eu navmaqtser nuima nar-eu teu-aq, parshaq tsaev-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq, khoeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Maqngeur nar nawr laqkhaq maqcaer nya-eu teu-aq, nuima maqzif-eu mirnae laf laq? Nuima maqzif nar lawr, nuima maqzif-eu tsawrhaq tiqjeqpaq zaftaq-eu laer ghae-aq, khmq-a. Aqcawq mawr nar, maqhageuf naeqlaf, maqgaq naeqlaf gar, arlawq, ghawqshaq maqgaq naeqlaf gar, taedzae naeqlaf gar, maqhageuf naeqlaf gar guf-eu mirnae zaftaq-eu laer laejae-eu. Maqzif-eu tsawrhaq zaftaq-eu laer laejae-eu taef-aer maqngeur, janrhaw haw-eu laer, arlawq, laejae-a. Maqmuiq-eu jeq zaftaq-awr nae yawmuiq jeq haeq ngar, yawmuiq jeq anr-eu beu, ngar yawnya jeq anr-eu beu laer janrhaw haw-eu teu khawf ni-eu, nuima maqzif-eu tiqjeq pyeuf-eu mae de. Teumirnae, zaftaq-eu laer ghae-eu tiqjeqpaq janrhaw haw-eu, nar smr jeq tiqjeq maqzif-eu tsawrhaq tiqjeqpaq smq gar guv-eu mae. Tiqjeqpaq byov-ir gar guv-eu mae. Teumirnae maqzif-eu tsawrhaq laqkhaq maqcaer-a. Tiqjeqpaq aqmyanluf tiqjeqpaq zaftaq-eu laer laejae, tiqjeqpaq janrhaw haw-eu laer laejae, tiqjeqpaq smq-ir paq ler heu-a laer noeq-eu mirnae maqzif-eu tsawrhaq laqkhaq maqcaer nya. Nawr laqkhaq maqcaer-eu teu yawqhar yawqha maqgaq-eu mirnae laf laq? Yawqhar yawqha nuikhanr maqshir-eu mirnae laf laq? Ngar yawnav nya, ngar yawawv nya, ngar yawtsuir nya laer, tser jeq yar jeq daeqlaef nya teu yawqhar yawqha noeqdoer-eu, yawqhar yawqha noeqtiq-eu, yawqhar yawqha maqgaq ni. Hae, aqyuif aqnyir-or, Miqyaer nawq-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeq-awr nawq-anr bae poeqnaeq-eu mae de. Nawr aqcawq-anr maqdur-eu teu-aq, maqmuiq-eu maqngeur-a. Nawr aqcawq-anr maqdur teu-aq, yawmuiq tiqjeq pyeuf-a. Hae, lafnoer heu ngaq noer tiq noer tir noer maqdur-eu lof-aer, nawr khawf aqcawq-anr maqdur-eu teu-aq, maqmuiq-eu maqngeur-a. Yawmuiq mae. Miqyaer nawq-anr bae muiq taq-awr nawq-anr bae poeq taq-euq mirnae, Miqyaer nawq-anr gaq-eu lof-aer, yawqhar yawqha gaq dzaw-awr nae, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr haw-awr nae, yawqhar yawqha gaqnya lar-awq. Yawqhar yawqha nuikhanr shir lar-awq. Miqyaer ngaq-anr heulof-aer baenaeq laf-euq mirnae, ngar nuikhanr shir ma. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma laer Miqyaer-anr jaceuq nya lar. Nawr laqkhaq maqcaer-eu teu Miqyaer-anr nae ghawq-ir taq-euq mirnae laf laq? Miqyaer naeq-aer cawqcawq haw-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae laf laq? Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq nar, Miqyaer-anr hageuf lar-awr de jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Miqyaer dawqpae jawrlar-awq. Nawr laqkhaq maqcaer-eu teu Miqyaer-anr siqnya haw-eu khawf ni-euq, Miqyaer ngaer-awr nae byaer-awr nae, Miqyaer-anr gaq baebae-euq khoer, gaq danqbae-euq khoer-anr byaer-awr nae ir le laq? Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5 lafkhoer aertaq-euq, nawr noeqmawr haw, arlawq, noeqshar noeqshar sawr haw, nar noeqpov noeqpar mawr-awq. Khoernar, nawr gaq danqbae ngae, Miqyaer gaq ngae mr haw lof mr khof lar-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae de, nawr Miqyaer-anr gaq danqbae ngae laqkhaq caer-eu khoer, arlawq, mr-eu khoer, aerma, guiqlanq shar-eu khoer, Miqyaer jaceuq-eu khoer, sarkir kamq khoer, yaerbof gui-euq khoer, Miqyaer bifkhof damq khof-eu khoer, hae, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ngae mr-euq khoer aqjeq mr le laer mr khof lar-awq. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq za khof ni. Maqngeur nar nawr guiqlanq-anr maqnoeq muiq nya-eu mirnae laqkhaq maqcaer-eu le laq? Ngar aer-eu haeq hmq nga ghawqmya ghaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq maqcaer nya, guiqlanq-anr maqnoeq muiq nya, guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya-eu mirnae, nuikhanr maqshir-eu mirnae laqkhaq maqcaer nya. Ngar uqshawq yawqshawq navluf tiqjeq janr le, turlar-eu naeq-aer kharcuiv-eu 10 jeq byanni Miqyaer-anr jaceuq le. Nymq-mr 10 jeq taef-aer maqngeur, 20 jeq, 50 jeq khawf pyeuf-ir luf mae. Teumirnae naqliq tiq laf laf laer khawf jaceuq paq-aer dovlar. Ngar uqshawq pu paw turlar nae, or, Miqyaer-awq, nan shif-eu gharduq nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Or, ngaq mawrdo jawrsar dov-eu mirnae nymr-eu gharduq, or, ngaq-anr bidaef le-eu ngaqma ngaqda-eu gharduq, or, ngaq-euq zaq gharduq, or, aqlizaq aqma gharduq, or, gar mrcawq gharduq, or, aqkaqzaq gharduq laer 10 jeq yar jeq khar noeq dovlar khar noeq mawrlar-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr ngae tiqjawr, Miqyaer teu-aq arnav nav muiq-awr arnav nav-aer ghawqshaq gaq naeqlaf nga laer laqkhaq caer nya lar nya arlawq. Nar 10 jeq tiqjeq, nawr yawqhar yawqha dawqpaeq taq-eu mirnae laqlaq, hae uqduq duq lar ngae-aq, nawr yawqhar yawqha dawqpaeq taq nar, laqkhaq maqcaer nya de. Gaq-eu jeq khoer yawqha-euq gaq-eu jeq nae maqgaq nya-eu, ghawqmyanrni maqgaq nya-eu lof-aer durni, yawqhar yawqha dawqpaeq taq nar, laqkhaq caer-eu teu maqmyanr-a. Or, ngar yawmya mirnae laqkhaq caer-eu teu nawq tav nya dzaeq-eu tsawrhaq jawr beu. Ngar aqghaer muiq-eu mirnae aernar nawq tav muiqdzaeq-eu tsawrhaq jawr beu. Ngar zaqsiq tsawrganr anr-eu mirnae aernar nawq tav ganr dzaeq-eu tsawrhaq beu. Aerkhawf, ngar aernaeq nya iqnan-aq, nawr aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq nae laqkhaq caer mawf nar, yawqhar yawqha dawqpaeq maqtaq ni, Miqyaer-anr dawqpaeq taq nar, Miqyaer-anr dawqpaeq taq nar, laqkhaq caer-eu maqjir ler ni, aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq jav laer ghaq bimawf nya de. Teumirnae nawr yawqhar yawqha nar-aq sheq, nawr aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer nya-eu nya. Aqcawq-anr ciqcaev-eu mirnae laq, arnir zaqnanq-anr dur-eu mirnae laq, aqcawq-anr maqcawq ghoer nya-eu mirnae laq laq, zaftaq-eu jeq jav-awr iqbax naf-eu mirnae laq laq, nuima nar-awr nuinyir nyir-eu mirnae laq laq, maqngeur nar nuima maqzif-eu mirnae laq laq, maqngeur nar yawqhar yawqha maqgaq-eu mirnae laq laq, Miqyaer-anr nae ghawq-ir taq-euq mirnae laq laq, maqngeur nar guiqlanq-anr maqnoeq mawr maqnoeq muiq maqnoeq poeq maqjaceuq nya mirnae laq laq, maqngeur nar nawr yawqhar yawqha dawqpaeq taq-eu mirnae laq laq, heulof ghaeluf nar laqkhaq maqcaer nya de, laqkhaq bicaer nya lar mawf mya. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq noeqmawr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awr arlawq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lof-aer gaqkhof lar-awr, Miqyaer-euq lafkhoer ziflar-awr, Miqyaer nae nuima nar-eu jeq bi lavtaq-awr nae, zaftaq-eu jeq maqjav ni iqbax sharpyaeq-awr, aqcawq-anr cawqghoer nya-awr, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-awr, aqcawq-anr maqciqcaev ni Miqyaer nawq-anr baemuiq baepoeq daeflaf-euq lof-aer, nawr noeqpoeq noeqmuiq nya lar-awr laqkhaq caer nya lar-awq laer ghaq bifmawf nya de. Muiq-eu saflar-eu arsiq, arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 laer taq, muiq-eu saflar-eu arsiq-aq gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Teumirnae laqkhaq caer-eu heu-aq, yawshawr saflar-eu arsiq, muiq-eu saflar-eu arsiq nyiq siq tiq siq nga. Gaq-eu jeq-anr nae cantae le-eu arsiq nar aqjeq nga laer nar, gaq-eu-aq, laqkhaq caer-eu arsiq nga arlawq. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 4 laer aertaq, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov par aernaeq nya, laqkhaq caer-awq laer, arlawq, manq tanqlar-eu mawr-aq laqkhaq caer nga. Nawr laqkhaq caer caer daefluf ma laq? Teumirnae laqkhaq caer laer aer-eu teu-aq, Miqyaer nae khaertaq-eu dawq pyeuf-a de. Aqmyanluf Miqyaer-euq lafkhoer, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aernar, taq-aer dawq nar, จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอ จง laer aertaq, khaerdawq pyeuf nga. Teumirnae khaerdawq pyeuf nar, aqdui aerdawq yagaq ler nga lawq. ครับผม mar-iq laer aer-awr nae hageuf-awr nae, laqkhaq maqcaer mawf-eu khoer laqkhaq caer lar-awr nae, mr ghanr lar mr deur lar. Teumirnae laqkhaq caer-eu aer-eu heu-aq, durlar loflar gar nae taef maqir nga. Nuitsaev yabi nga. Ngar Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awr nae ngar laqkhaq caer ma laer noeqtsaev ma laer. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aer tiq haer, laqkhaq caer caer jawr-eu ghaqkhaer Pawrluv heu, lafnyir paw sarsuq ni jawrmuiq-eu jawrduq-eu jawr nae heulof ghaq bif laf laq maqngeur-a de. Heudawq ghaq bif ngae aqyawf kuv-euq lafkhoer guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae binyaef anr taq-euq ngae, lafnyir paw jawr-eu deuq-anr bofnaeq-eu dawq-aq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf-anr shaqzanq keuvle-eu khawfni-euq, lafnyir paw shaqzanq maqkeuvle-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-awq laer ghaq parbif nya nga siq de. Teumirnae aqdui dzawgeuf kar-eu laqkhaq caer-eu heu-aq, durlar loflar-eu nuidur nuilov navni maqngeur-eu, laqkhaq caer ma laer nuikhanr nuitsaev-eu lafkhoer nae nuitsaev bif-awr laqkhaq caer-eu jeq pyeuf nga laer, teumirnae ghaqpar bifmawf nya. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov par aernaeq nya, laqkhaq caer-awq. Arlawq, teumirnae laqkhaq caer caer daef kar-eu, ngar laqkhaq caer ma laer aer sher. Ngar laqkhaq caer caer daef ma laer aer sher. De teumirnae laqkhaq caer caer daef ma laer, arlawq, ความชื่นชมยินดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึก แต่ความชื่นชมยินดีเป็นการตัดสินใจเลือกที่จะมีความชื่นชมยินดี Ngar laqkhaq caer ma laer tsergeuf-awr noeqtsaev-awr nae laqkhaq ya caer-a de. Jeqzaq heudeuq-anr sher, laqkhaq caer caer daef-eu daefzir, arlawq, เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดี arlawq, aqkuiq khawf uir nya, arlawq, armyof khawf uir, aqmir khawf, arlawq, zaq-eu zaqzaq khawf. Teumirnae laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya lar kar-eu, arlawq. Khoerjeq laqkhaq caer-eu laer aer ngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu teu nyiq jeq jav. Ardanq bae-eu jeq nar, laqkhaq caer-eu laer navmaqtser-a yawbyawq yawmo lawr. Yawbyawq mirnae laqkhaq caer-eu, arlawq, yawbyawq mirnae laqkhaq caer-eu teu-aq, lafnyir paw pyeuflar taq-euq, keuvle taq-euq gar dawqpae taq-awr nae, laqkhaq caer paq-aer ghae nar, aqcawq laqkhaq caer nar caer, laqkhaq caer-eu jeq za nar laqkhaq caer, arlawq, heu-aq, byawq-awr mo-eu laqkhaq caer-eu jeq, heu yawdoer laer taef maqngeur-a. Aerlawkhawf, yawbyawq yawmo-eu heu-anr taef-aer dawq nar, myaqmyaq ni-aq laqkhaq maqcaer-eu lafkhoer yadaef-a. De, heu maqmuiq-a laer taef aer-eu tawf-eu khawf maqngeur. Aerkhawf iqnan laqkhaq caer-eu aer-eu-aq, byawq gha mo gha-eu laqkhaq caer-eu jeq-anr aer maqngeur de. Haeq heugar nyiq jeq tiqjeq-anr aermawf le. Aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq-anr, lafkhoer nae, lafkhoer dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq-anr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq-anr, aerkhawf byawq gha mo gha-eu teu-aq, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, arlawq, jawqlawr jawrlawr keuvle teurle-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan laqkhaq caer-eu laer aer-eu-aq, laqkhaq caer dzaw-eu laer aer-eu-aq, aqdir aqmar Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer nya-eu jeq-anr aer le de. Jaceuq deuvma 16 deuvzaq 11 laer aertaq, Nawr, arlawq, Sanqpaq Daqbir Miqyaer-anr aernaeq nga. Nawr nar Miqyaer-anr, arlawq, nawr ngaq-anr daef-eu jeq-eu bif-eu garma toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Arlawq, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr daef-eu jeq bif-eu garma toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Garma aernar, Sanqpaq Yeqsur khawf garma mae de. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Saflar daef-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr khawf ngeur ma. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqpae le ngae tiqjawr, Miqyaer-anr tanqshar ngae tiqjawr, Miqyaer garma toeqnaeq mawf mae. Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq naeqlaf mawf mae. Arlawq, nawr ngaq-anr daef-eu jeq bif-eu garma toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Nawq-euq maeqshi laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, nawq-euq armar laf-anr mqmaq maqbyav yarzir lur gha caer gha-eu jeq jav-eu mae laer taq-eu. Teumirnae Miqyaer-aq laqkhaq caer-eu Miqyaer nga laer mawrlar nga, arlawq. Miqyaer-aq laqkhaq caer-eu Miqyaer pyeuf-awr, aqyawf-euq maeqshi-aq laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf armar paw-aq lur gha caer gha-eu jeq byan-eu mae laer, mqmaq maqbyav yarzir lur gha caer gha jeq haeq heu nga. Aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq aqjox-aer jav nya la aernar, Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq dawqpae, Miqyaer-euq armar paw jawr nar, aqdui aqjeq keuvle teurle khawf laqkhaq caer caer daef nya nga laer. Teumirnae iqnan ghaq bif mawf nya de. Byawq gha mo gha-eu laqkhaq caer-eu teujeq navmaqtser-aq, aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr, Miqyaer-anr aercawq cawq-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq biza mawf nya. Yeqsur-euq garma-anr can, Yeqsur-euq lafkhoer can, Yeqsur-anr aer can mirnae laqkhaq caer-eu jeq teu-aq, bmq-eu, zif-eu, shawr-eu, li-eu maqbaw-eu laqkhaq caer-eu jeq, arsaq saq-eu maqbaw-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu nga laer toeqmaeq-awr nae, hae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq haeq heu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, Yeqsur-euq garma-anr can nar, Yeqsur lafkhoer daeflar nar, li-eu maqbaw ni laqkhaq caer caer daef nya mae laer heugar dzawgeuf ma, arlawq. Arcuiv ciqcaev haw ma, yawbyawq yawmo hawr-eu aqdir laqkhaq caer-eu jeq aqjox beugar la. Yawbyawq yawmo khoer-aq, tif lafnyir pyeuflar-eu jeq-anr haw-eu mae. Lafnyir pyeuflar-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae, lafnyir paw laqkhaq caer lar par ghae nar laqkhaq caer, Lafnyir paw laqkhaq caer lar par maqghae nar laqkhaq maqcaer. Aerkhawf aqdir laqkhaq caer-eu jeq-aq lafkhoer nuima taq-awr daef-eu gar nae ir-eu mae arlawq. Nuima, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-euq arlawq. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-eu, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu, Miqyaer-aq yawmuiq mae, Miqyaer cawba naeqlaf mae, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer gar lafkhoer paw-anr dawqpae taq-a. Yawbyawq yawmov teu nyiq jeq tiqjeq maqzif-a. Tiqkhaeq larkhaeq taef-aer jav-eu mae arlawq. Yawjeq maqjeq yawbui bui-eu teu, yawbui bui ngae laqkhaq caer-awr, yawbui maqbui ngae laqkhaq maqcaer nar, yawbui bui-eu khoer 100 nan-anr tiqnan aer-aq, maqngeur nar, aer ma, myaqmyaq ni beu laqkhaq maqcaer ni yawdaef daef-eu laq. Haeq teumirnae ghawqmya ghaq, khoerjeq lafnyir paw yawbyawq yawmov maqjav nar laqkhaq maqcaer-eu mirnae, maqzif-eu yawbyawq yawmov teu-anr noeqtmq-awr nae daef nar laqkhaq maqcaer nya. Aerkhawf aqdir laqkhaq caer-eu jeq-aq yawzif mae. Aqjeq keuvle teurle lawkhawf maqbyov-ir-aq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur aqdui laqkhaq caer duq pyeuf nar, Yeqsur aqdui nae jawr mae laer siqnya nar, laqkhaq caer-eu jeq khoer maqbyov-ir-aq. Yawbyawq yawmov smr, yawbyawq yawmov khoer-aq, nuidur nuilov-anr nae durlar loflar-eu jeq-anr nae ir nga arlawq. Laqkhaq caer nya, laqkhaq caer mir-a, byawq mir-a, byawq nya laer aer-eu haeq khoergar, nuidur nuilov-anr nae ir nga. Aerkhawf, aqdir laqkhaq caer-eu jeq-aq nuikhanr nuitsaev nae ir nga. Nuitsaev biq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar aqjeq keuvle teurle khawf laqkhaq caer ma. Ngar Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer ma. Uqyaer yaer khawf nantsar tsof-eu khawf, nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu aer-eu, haq ha har ha-aer, uir uir-aer jawrgar taef aer-eu maqngeur-a laer aer maqlawr arlawq. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer, aqdir laqkhaq caer aer-eu teu-aq, nuima lafkhoer zifdan ni Miqyaer ngaq nae jawrluf mae. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq mae. Miqyaer-aq yawmuiq mae. Miqyaer ngaq-anr cawba nya mae. Teumirnae ngar laqkhaq caer ma. Aqjeq keuvle teurle khawf laqkhaq caer le laer nuitsaev biq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu. Yawbyawq yawmov oeq, shaqzanq maqjav ngae laqkhaq caer-eu arlawq. Yawbyawq yawmov-aq shaqzanq maqjav ngae, shaq-awr zanq-eu jeq uqduq narlar, nuima suqsaq lar-eu jeq maqjav ngae-aq laqkhaq caer nya mae. Aerlawr khawf aqdir laqkhaq caer-eu jeq aqjox nga aernar, shaqzanq-eu lafkhoer khawf laqkhaq caer nya-eu mae. Aqgar nae mawrlar aernar, Kalizaq tsawrshir duq gar hawsher. Euq tiqdzerdzaq-anr nar myavbi dov mae laq, arcuiv ghawqshaq ghae mawf mae laq, teulof ghae mawf mae. Aerlawr khawf nuima lafkhoer Miqyaer-anr jan-eu mirnae noeqtmq-eu jeq jav mae. Hae, ngaq piq narnar shaq khoer maqnar maqgawr mirkhanq-anr ghofjawr ler mae. Ngaq bawr mirtsaq khoertav daef ngae, ghaqdoer doer doer-aer daef-eu khoer ghaqnaq naq-eu jawrduq-anr jawrler mae laer haeq khoer arlawq, nuima lafkhoer lawr, laqkhaq caer jeq jav. Lafnyir paw hawngae tiqjawr-aq shaqzanq keuvle teurle law hawr khawf ni-euq, aerma lafnyir paw aqjox pyeuf law hawr khawf ni-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer nya. Tiq hmq siq arsaq saq hmq nar, yawbyawq yawmov yawqhar yawqha dawqpae taq-euq mae arlawq. Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae arlawq, byawqlar movlar par ghae jeq nar, laqkhaq caer. Aerkhawf aqdir laqkhaq caer-eu jeq-aq, yawqhar yawqha maqngeur-eu Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq. Teumirnae aqyuif aqnyir-eu, nawr aqmyanluf yawqjawr navluf laqkhaq caer-eu jeq za mawf mya laq? Za mawf nar, yawqhar yawqha dawqpae taq taq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr laqkhaq caer-eu teu aqjox ghae la? Aqjeq ya caer dzaw la laer caer dzaw-awr nae aqmyanluf laqkhaq caer caer yawdaef daef-awq. Laqkhaq caer aer ngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu teu aqjox-aer muiq-eu la? Aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la? Aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la aernar, Noeqhaq mir deuvma 8 deuvzaq 10 haeq laer aertaq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq, aqdui-euq ghaq pyeuf-eu mae. ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา Laqkhaq caer nar ghaq anr-eu mae. Laqkhaq caer nar ghaq anr-eu mae. Ghaq maqanr-eu teu aqjeq mirnae ghaq maqanr-eu la laer aernar, laqkhaq maqcaer-eu mirnae mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu teu gardanr sawr tsoeq nga arlawq. Nawr Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nar, Miqyaer-euq gar mr-eu ghaq anr-eu mae. Nawr Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nar, guiqlanq shar-eu ghaq anr-eu mae. Nawr Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nar, bif-awr damq-eu ghaq anr-eu mae. Nawr Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaq anr-eu mae. Nawr ghaq anrluf ma laq? Ghaq anrlarni aqjox yaghae la aernar, laqkhaq ya caer-eu mae. Nar teumirnae laqkhaq aqjox-aer ya caer-eu la laer irnov ir ma. Aerkhawf, Parya aernar, laqkhaq caer-eu teu aqjox-aer muiq-anr aqjox gardanr tsoeq la aernar, ghaq pyeuf mae de. เป็นกำลัง เป็นพลังของชีวิต de. Nar nyiq jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu teu aqjox-aer muiq-anr aqjox gardanr tsoeq la laer aernar, Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 22 aer-eu, nuima-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-aq, muiq-eu javghaq pyeuf-eu mae. Laqkhaq caer-eu teu-aq, javghaq lof-aer muiq-aq jeq. Nawr jawrsar maqdov nya laf? Laqkhaq caer lar, javghaq pyeuf mae. Nawr aqgeu dzerdzaq-anr nae khanqlanr noeqshaq ur-awr laqkhaq maqcaer le laf? Laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer lar. Teu-aq, nawr noeqshaq-awr khanqlanr-eu guv-eu nargawr teu bi taqler-eu javghaq pyeuf mae de. Teumirnae yawawq awq-aer ya aernar, laqkhaq caer-eu teu-aq muiq gar nae-aq, aqdui-euq ghaq khawf pyeuf-awr javghaq khawf pyeuf mae laer yaerdawq yaerbof lafkhoer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Khoerjeq iqnan ngar laqkhaq caer-eu teu aqjeq mirnae laqkhaq caer nya la laer aer-awr nae, nyiq pav tiqpav nar, laqkhaq caer dzaw-awr nae laqkhaq caer-eu garkawv aer ma laer aer maqlawr arlawq. Nymr pav ardanq bae-eu pav-anr ir ma. Arlawq, laqkhaq caer caer daef-eu daefzir ดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดี heu aqjox-aer yadaef la laer arlawq. Hae, ir-anr ma de, laqkhaq caer caer daef-eu daefzir teu aqjeq mirnae laqkhaq caer-eu daefzir pyeuf nya la aernar, ardanq bae-eu jeq-aq, aqdui noeqtmq-eu jeq jav-eu mirnae laqkhaq caer nya ma. De, nawr noeqtmq-eu jeq jav nar laqkhaq caer nya ma. Arlawq, nawr noeqtmq-eu jeq maqjav nar, laqkhaq caer-eu jeq byov-ir, laqkhaq caer-eu jeq cuiv-ir-awr laqkhaq maqcaer-eu daefzir pyeuf-ir-a. Nawr noeqtmq-eu jeq jav-awr nae yawdaef daefluf ma laq? Lormav deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 2 lafkhoer, arlawq, ngar gui ma de. Heu iqnan-aq, haegar laqkhaq jeq aqjox-aer caer nya la laer aernar, Lormav deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 11-anr keuvni mae. Aerkhawf, 1-anr nae 2-anr keuvni-aq, noeqtmq-eu jeq-anr toeqmaeq naeqlaf. Noeqtmq-eu jeq jav nar laqkhaq caer nya mae laer. Ngar gui ma de, Lormav deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 2 lafkhoer aertaq-euq, aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Mr-eu shar-eu baqdanae maqngeur. Aerkhawf jan-eu baqdanae, Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma. Miqyaer naeq-aer cawqcawq khoflar-euq ma. Miqyaer naeq-aer canlar-euq ma. Miqyaer naeq-aer jawrlar-euq ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawrle-euq ma. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq zawr caer naeq. Arlawq, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler, Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar, Miqyaer naeq-aer daefnya lar, daeftaf nya lar, tsaqler dzoerler-awr nae cannya lar, daeflar-euq mirnae noeqtmq-eu jeq javlar ma. Arsaq yawmuiq paq-aer saqnya mae. Miqyaer guiqlanq bi keuvle mae, Miqyaer cawba naeqlaf mae laer noeqtmq-eu jeq jav-eu nar, nawr iqnan tiqjeqpaq-euq baqdanae noeqtmq-eu jeq garpaer garlav-anr bi gav byov yaf le laf? Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq khof lar. Khoerngae tiqjawr nawr laqkhaq caer nya mae. Arlawq, noeqtmq-eu jeq zawr muiq-eu mae. Arlawq, zawr huiq-eu mae. Gardanr zawr tsoeq-eu mae. Aqjox-aer noeqtmq-eu jeq gardanr tsoeq la aernar, tsawrhaqzaq hawq maqdzaq ni-aq, 40 nan daefnya nga jeq. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur khawf maqdzaq ni-euq 40 nan byanni-euq dzardzaq sheuq-awr nae, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, naef saqdaq murjur jur gar yadaq-awr nae, aqyawf 40 nan byanni maqdzaq ni daefnya-eu mae. Teumirnae iqnan khawfni-eu, heu-aq zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq deuq nae povtser-euq nga de. Nar, ircuf maqdawr ni-aq 3 nan daefnya nga jeq. Teumirnae, khoerjeq maqdzaq-eu zanr janr-eu dzardzaq sheuq-eu aer nga, ircuf dawr nya taef-a de. Ircuf dawr-awq laer ghaq bif ma. Arlawq, nar, aerkhawf ircuf maqdawr ni-aq 3 nan maqdir daefnya nga de. 3 nan nae dzaeq-ir nar nmr-aq, maqaer nya nga. Arlawq, shirshawq-euq nga. Maqdzaq ni-aq jawrmyanr nya dzaeq, aer maqdawr ni-aq 3 nan. Nar, saf maqghawr ni jawrmyanr nya dzaeqdzaeq-eu yaef peu keuvni jawrnya nga jeq. Yaef peu keuvni arlawq, yaef peu keuvni-euq jawrnya nga jeq. Ngaq-aq maqsiq nyiq peu smq peu khawf maqjawr nya nya. Aerkhawf jawrmyanr nya dzaeqdzaeq-eu tsawrhaq tser mr hawngae yaef peu keuvni jawr nga jeq. Saf maqghawr ni lawr, saf dzanq taeq-awr nae maqngeur nar ircuf danqdan gapuf-eu nae khawf aer-awq. Arlawq, yaef peu byanni. Nar, Noeqtmq-eu jeq maqjav ni-aq, tiqkhaeq larkhaeq taef khawf maqdaef mawf, maqdaef nya. Teumirnae, haeq-eu hmq-anr urlar ma, noeqtmq-eu jeq arnavni huiq-eu nga aernar, tsawrhaqzaq yawdaef daef nya ni-aq, noeqtmq-eu jeq jav-eu mirnae daefnya nga laer, Lormav deuvma 12 deuvzaq 12 laer aertaq, noeqtmq taq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Noeqtmq-eu jeq jav nar, laqkhaq caer nya mae de. Noeqtmq-eu jeq maqjav nar, laqkhaq caer-eu jeq khawf byov-ir-a. Nymrpov-aq, laqkhaq caer caer daef-eu daefzir, arlawq, aqjeq mirnae laqkhaq caer caer daef nya la laer nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq arpyar-anr noeqmawr ngae laqkhaq caer nya-eu mae. Miqyaer-euq arpyar-anr noeqmawr ngae laqkhaq caer nya ma. De, nawr yawdaef daef-eu teu Miqyaer-euq arpyar, Miqyaer nae nawq-eu gharduq laeqhmq taq-eu, Miqyaer nae nawq-eu gharduq nawr bi tae mi-eu, nawr bi lekeuv-eu, nawr bi urkeuv-eu laer nawq-eu gharduq yawmuiq jeq laeqhmq taq-eu gar noeqkeuv ngae, nawr laqkhaq caer lar nya-eu mae. Arlawq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 3-anr nae 4-anr keuvni aer-eu, khoeruqtaf, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, laqkhaq caertavni daq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu zanq-eu baqdanae or nya lar mae laer siqnya ma. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae. Teumirnae, laqkhaq maqcaer paq-aer keuvle teurle-euq jeq, shaq-awr zanq-eu jeq, uqduq nar-awr nuima suqsaq lar-eu jeq, shaqzanq teu yawdoer laer taef maqngeur nga arlawq. Shaqzanq heu baqdanae aqjeq nga jeq laer or nya lar. Shaqzanq heu baqdanae noeqtmq-eu jeq bif nya nga laer arlawq. Noeqtmq nya lar, noeqtmq-eu jeq bif nya nga laer mawrlar nga arlawq. Teumirnae, arpyar lawr, ngar yaerbof dzawzaq deuq-anr heudawq bi aer nya le. Miqdzaq nae maqpuiv, diqpuq nae maqkhov gar, haeq gar arbar mawrlar nga lawr arlawq. Miqdzaq nae maqpuiv, diqpuq nae maqkhov gar taevdov taq-eu saeqma micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, sheuqghae nya-eu, tsawrkhav khavlar-eu, gardanr tsoeqni daefnya-eu, guiqlanq pyeufni daefnya-eu tsawrhaq, shaqzanq maqdaq gar, shaq-awr zanq-eu jeq maqpuq maqmawr-eu gar dovlar taq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, shaqzanq teu-aq yawdoer laer taef maqngeur-a. Miqdzaq teu-aq yawdoer maqngeur nga, diqpuq teu-aq yawdoer maqngeur nga. Gurnya lawnmr-aq, shmr khoer bipuiv ner-euq, diqpuq ni bikhov khoer aqnar-iq laer gurdur arlawq. Aqdui-euq daefzir-anr arlawq, maqmuiq-eu jeq keuvle, maqmuiq-eu jeq nga laer aer-euq khoer lawr, shaqzanq keuvle-euq khoer-aq, aqjeq-anr dur nga aernar, miqdzaq-anr dur nga, diqpuq-anr dur nga. Nar keuvle teurle-euq teu yawdoer laer taef maqngeur nga. Aqdui-euq daefzir-anr puivner-awr, aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq lavpyeuf-eu laer, aqdui-euq daefzir-aq, shmr shmr khaef, shmr shmr tsoeq, shmr shmr kawkaw-eu khoer, gardanr maqtsoeq-eu biqdzae taq-eu shmr khoer yur-awr nae taev myawf-eu taev muiq-eu, micaer taev pyeuf-eu, tsaeqma taev geuf-eu gharduq yur-awr nae taev muiq naeqlaf ngae tiqjawr haeq heu nga. Nawq-eu daefzir-anr Miqyaer aqyawf zmq nya-eu tsawrhaq bipyeuf larni bi keuvle-euq paq ngaq-iq, nawq-eu daefzir keuvle-euq shaqzanq teu, nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daefnya larni, nawr aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya larni, nawq-anr laeqhmq-eu laer, nawq-eu daefzir taev muiq-eu, nawq-eu daefzir-anr taev myawf-eu laer. Teumirnae de, shaqzanq teu-aq, aqdui hawkhaeq tsaq nar, nuima taq-eu tsaq nar, aqdui-anr lavcawv-eu gharduq maqngeur nga, aqdui-anr lavcav-eu gharduq nga, aqdui-anr lavmuir-eu gharduq maqngeur nga, aqdui-anr lavmuiq-eu gharduq nga laer. Teumirnae teu-aq, aqgeu gar yahaw la aernar, khoerba arpyar yahaw mae arlawq. Shaqzanq keuvle mae. Yawjeq majeq nawr aqma deuq lawr, aqma deuq zaqciq ngae khoer zawr nar, arlawq, maqawq ir-a. Zaq tsaevler taq-awr nae jawr ngae nae maqsar maqsar arlawq, jawr ngae maqsar, yuf ngae maqsar, arlawq, dzaq-eu khawf yayanr, daef-eu yayanr arlawq maqawq-a. Zawr shaq mae nar, khoer zaqciq ngae narmar dzaeq or arnav nar maqsiq-a. Haeq ngar zaqma ciq haw-eu ghaq khawf, aqciq haw deuq-anr mawr haw-euq mirnae, arnavni nar nya laer aer gar yagaq-eu mirnae. Aerkhawf ni-aq, aqma deuq, zaqmiq aqbur deuq zaq jawrle mawf mae laq? Zaq jawrle mawf mae. Aqjeq mirnae aernar, nar-eu khoer dzeur-ir-euq nar, shaq-eu khoer dzeur-ir-euq nar, zaqnanq ya ciq-eu mirnae, aqbur ya ciq-eu mirnae, aqli ya ciq-eu mirnae, haeq teumirnae, Miqyaer-euq arpyar-anr noeqmawr ngae laqkhaq caer nya mae laer aer-eu-aq, hae, Miqyaer yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer jan-awr nae, Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer jan ngae tiqjawr, aqdui laqkhaq caer nya ma. Arlawq, hae, yamr-eu teu maqawq ya, uqyaer yadae, nantsar yalawf, aqgan yabi tsawv, khaqpuiq khaqlaer uq uq-aer yashaq yadaq mae. Aerlaw hawrkhawf ni-euq, hae, maeqhu paw aqjeq pyeuflar la, aqjeq keuvle la, aqjeq zale, caer yayaeq dzaq-a, ardu ya khaef geuf-a, kavfae yapyav mae laer siqnya ngae tiqjawr, hae, shaqzanq khoer, uqyaer khoer nantsar lawf-eu shaqzanq khoer-anr hawpaef hawpav-awr hawtsov dov ghae-awr nae, maeqhu paw, arlawq, sanqlanq dar zagar noeqmawr-awr nae laqkhaq caer-eu mirnae, shaqzanq khoer-anr daq nya-eu mae. Hae, ngar khoerjeq Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 2-anr gui mawf nya. Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 2 haeq laer taq, Nawr caevghae luf ngae, Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, Yeqsur-aq de, aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-eu ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Haeq gar maeqhu paw yawpar narhaq sher. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq-eu baqdanae, daq ga-eu jeq-anr maqshar noeq ni lafyaq-anr daq-euq mae. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq-eu armar paw nuirluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi taftaeq ngae, nar mae laq? Nar mae. Arlawq, ghawqshaq shaq-aer par ghae siq. Aqda-or, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr aqjeq ghae byaerdzae naeqlaf le laer. Aerkhawf, tiqdzer tsaq-anr ya aer nar, Sanqpaq Yeqsur-aq laqkhaq caer mae laer aertaq. Aqjeq nga laer aernar, aqyawf ya shaqluf-eu, aqyawf ya daqluf-eu, aqyawf narluf-eu khoer-anr hawpaef hawpav ghae-awr, hawtsov dov ghae-awr nae, aqkaq nar, nyiq par khof nyiq tanr khof dzeur ngae, aqkaqzaq Miqyaer jawr paw ghoflar nga. Ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq Miqyaer-anr janlar nga laer aqyawf hawmawr ngae tiqjawr, hae, ngar daq ma laer aqyawf daq-eu nga laer mawrlar nga. Teumirnae, aqyawf maeqshi laqkhaq caer-eu jeq aer khoer-aq, haeq khoer ba arpyar noeqtmq-eu jeq jav gar Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr hawmawr nae laqkhaq caer nya nga laer mawrlar. Teumirnae, maqsiq nawr iqnan tiqjeqpaq-anr yadaq luf le laq? Nawr yadaq luf-eu shaqzanq-anr maqhaw tov taq ni, maqhaw tsov taq ni, hawpaef hawpav dovlaf-awr, shaqzanq khoer hawtsov dovlaf-awr nae, maeqhu paw nawq nae heu ngae shaqzanq yadaq-eu heu baqdanae yawmuiq aqjeq dovlar la? Miqyaer nae laeqhmq taq-eu arpyar aqjeq jav nga laer haeq khoer hawmawr nya ngae laqkhaq caer nya mae de. Teumirnae, ghaq bi yur mawf nya. Nawr shaqzanq aqjeq-anr yadaq law hawr khawf ni-euq, miqdzaq nae bipuiv luf-awr, diqpuq nae bikhof luf law hawr khawf nae arsaq saqlar ngae-aq, nawr micaer pyeuflar, tsaeqma pyeuflar, gardanr tsoeq-eu keuka pyeuflar ma laer noeqmawr nar, nuima zifnya, laqkhaq caer nya taef-a de. Uqshoe aer-eu lof-aer laqkhaq caer teu-aq, haq haq haq-aer uir uir-aer jawrgar taef-aer maqnga. Nuima lafkhoer zifdan ni, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ghawqshaq gaq mae, Miqyaer yawmuiq mae, Miqyaer arsaq saqlar ngae-aq yawmuiq jeq bidov lar mae laer jan nar, aqdui nuima lafkhoer laqkhaq caer nya mae de. Teumirnae, khoerjeq laqkhaq caer caer aqjox daef nya la aernar, noeqtmq-eu jeq jav jav nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu arpyar-anr yanoeq mawr nya nga arlawq. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu arpyar-anr yanoeq mawr yanoeq tmq nya nga arlawq. Nymrpov-aq, haeqgar arbar heugar hawsher arlawq. Ghaqkhav mr-eu teu, uqshoe aerlaf-euq lof-aer shaqzanq yadaq-eu teu-aq tif or nya dzaeqlar-eu mae laer Lormav deuvma 5 deuvzaq 3 maeqnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 4 lafkhoer jancoer ghoecoer paq-aer ghae lar-awr yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae laer. Teumirnae shaqzanq yadaq-eu mirnae yawmuiq jeq bidov lar nya nga laer mawrlar nga arlawq. Noeqtmq nyalar-eu mae laer arlawq. Jancoer ghoecoer paq ghae-awr nae aer ma, yawmuiq jeq mrdov laf-eu gar noeqtmq-eu jeq, noeqtmq nyalar-eu mae laer de. Teumirnae khoerjeq noeqtmq-eu jeq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer javluf mae de. Teumirnae laqkhaq caer nyani-aq, khoerjeq Miqyaer-euq lafkhoer noeqtmq-eu jeq jav-awr arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq arpyar-anr noeqmawr nya arlawq. Smr jeq tiqjeq arlawq, laqkhaq caer caer daef nyani, aqjeq mirnae laqkhaq caer nya la aernar, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae laer siqnya ngae arlawq. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mirnae laqkhaq caer nya ma arlawq. De teumirnae haer-eu ma, ngaq-euq daefzir lafkhoer ngar laqkhaq aqjeq mirnae caer nya le aernar, heu ma ngaq-euq lafkhoer zifdan ni jav nya. Miqyaer ngaq nae yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr mae laer. Lormav deuvma 5 deuvzaq 11 laer aertaq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq luf ma. Aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq ma arlawq. Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq nar, Miqyaer naeq-aer canluf ma. Miqyaer ngaq naeq-aer canluf ma nae, ngar Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf mae ma laer, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf mae, ngar Miqyaer naeq-aer jawrluf ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Teu heulof-aer siqduq-awr heulof-aer maqngaer nar, heu maqngaer nar, laqkhaq caer caer daef nya-eu mae arlawq. Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 3 aer-eu, Nawr ircuf naf-eu gar tsaev ngae, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Guv-awr gaf-eu jeq mawrle khawf, nawr maqbi ga nuif-ir. Nawr miqdzaq-eu lafkhoer can tsaev khawf, nawq-anr maqbi puivdzaq laer aertaq-euq. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqyawf aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae, ngaq-anr Maqtaeq deuvma-anr zawr yaler nya. Aqjeq mirnae aernar, ardanq baelar-eu naeq-aer Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23 khoer Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, Ermaqnoeqlar mae laer aertaq arlawq. Ermaqnoeqlar laer aer-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae laer aertaq-euq. Nar saqsaq-aer gar Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer Yeqsur aqyawf-euq khaqmae nae de, aqyawf-euq tsawrhaq-anr, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr, Kalizaq-anr aernaeq laf-eu, Ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni jawr ma laer aertaq. Teumirnae Yeqsur aqdui naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawrnaeq laf ma laer aernaeq laf-euq mae. Nar Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 5-eu lafkhoer Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer aertaq. Or, nuima lafkhoer arnavni tmqlar-eu nya. Nuima lafkhoer laqkhaq arnavni caerlar-eu nya. Miqyaer aqdui naeq-aer yawqjawr navluf, yawqgar navluf jawr mae laer siqduq ngae. Teumirnae taqngaer de, nawr laqkhaq caer caer daefmawf nar, te noeqtmq-eu jeq taqbi byov-ir, Miqyaer lafkhoer noeqtmq-eu jeq. Nyiq, Miqyaer-euq arpyar-anr noeqmawr. Miqyaer nawq-anr arsaq yawmuiq paq-aer bi saq mawf mae. Smr, Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae laer maqngaer nar, nawr laqkhaq caer caer daefnya mae arlawq. Teumirnae yawluiv luiv-aer tiqpov paraer ma, laqkhaq caer caer daef-eu daefzir arlawq. การดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดี Aqjeq mirnae khoerlof-aer daefnya la aernar, aqdui noeqtmq-eu jeq jav-eu mirnae laqkhaq caer nya ma. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq arpyar-anr noeqmawr ngae laqkhaq caer nya ma. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae laer siqnya ngae laqkhaq caer nya ma. Heu-aq ardanq bae-eu pav mae de. Aqjeq mirnae aqjox-aer laqkhaq caer caer daefnya la laer. Nymr pov-aq nyiq pav tiqpav-anr ur-ir ma. Nyiq pav tiqpav-aq, laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-eu daefzir. Arlawq, เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดี Teumirnae gaq-eu khawf yagaq dzaw-a. Laqkhaq caer khawf laqkhaq ya caer dzaw nga arlawq. Aer ma, lotiq ngawq dzaw-eu lof-aer, danr diq dzaw-eu lof-aer de, nawr laqkhaq arnavni caer nya-eu le. Nawr laqkhaq caer dzaw luf ma laq? Nawr laqkhaq caer nya luf ma laq? Nawr laqkhaq caer nya mawf nar, laqkhaq ya caer dzaw nga de. Aqcawq mirkhanq arlawq ngar, Yerpuq mirkhanq-aq, uir dzaw dzaw-eu, uir-eu dzaw-eu gar arpoeq bif bif-aer dzaw-ir nga de. Aqyawfmaf uir-eu khoer lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf ur-eu mrdzaq khawf dawr-eu jeq gaq jeq ka, daef yawdaef daef gar taf-eu jeq-anr arsar noeq mirnae laqkhaq caer-eu khoer laqkhaq maqcaer nyani pyeuf-eu. laqkhaq caer dzaw gharduq, uir dzaw gharduq, arlawq, khaqmae-anr tsiqdar tsaef tsaef-aer ma laer laqkhaq caer dzaw-eu gar, clip janr taq gar heulof hawmawr le. Khoerkhawf maqmuiq laer maqngeur-a. Aerkhawf aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq nae laqkhaq caer nyani, aqdui jir laqkhaq ya caer dzaw mae de. Laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-eu daefzir laer aer ngae tiqjawr, ardanq bae-eu jeq-aq, guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq nya lar. Arlawq, guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq nya lar. Teumirnae laqkhaq caer dzaw aer ngae tiqjawr, guiqlanq-anr yanoeq mawr dzaw nga, guiqlanq-anr yanoeq muiq dzaw nga. Ngar uqshoe aer ma lawr, arlawq, uqshawq paw turlar nar, turlar-eu naeq-aer ngaq nuima lafkhoer Miqyaer-anr 10 jeq jaceuq ma laer noeqtsaev-eu lof-aer ardanq bae ngae-aq maqawq nya. Nar-eu janr ngae pov janr, maqjanr ngae pov maqjanr. Aerkhawf ni janr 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 nya laer-aq, daefjeq daefkawv uqshawq paw turlar nar, Miqyaer-anr maqya jaceuq-eu nar maqjir-eu lof-aer laqkhaq maqcaer nya. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr, hae laqkhaq caer lar nya nya, arlawq. Khoerjeq Erpersu deuvma 5 deuvzaq 18 lafkhoer laer aertaq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Heulof-aer janr-eu ghaq Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Yaerbof lafkhoer heudawq aertaq, yawqjeq navluf-eu gharduq laer maqngeur-a de. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer laer nga de. Yawqjeq navluf-eu gharduq hawr-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer maqdur ler-a. Haeqnymr aqduimaf COVID lafkhoer jawrluf nga, arlawq. COVID-eu lafkhoer jawrluf-eu khawfni-euq, COVID-eu lafkhoer jawr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Arlawq, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer teumirnae Miqyaer ghawqshaq gaq mae, Miqyaer-aq bibuq-ir mae, arsaq saqlaer ngae Miqyaer heu bibyov-ir mae, bighaqler mae laer noeqtmq-eu jeq jav-awr, arlawq, laqkhaq caer nya ma. Aerkhawf, COVID-eu gharduq Miqyaer jaceuq ma laq aernar maqsiq. Teu-aq maqmuiq nga. Naef saqdaq lafkhoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer ghae mirnae teu-eu gharduq maqngeur-eu. Teu-euq lafkhoer khawf Miqyaer-anr ya jaceuq nya nga de. Teumirnae nawq-eu daefzir aqjeq keuvle teurle law hawr khawfni-euq, nawr Miqyaer-euq ghaq-anr khoer-awr, khoerjeq-eu lafkhoer, shaqzanq khoer-euq lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq nya-eu teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer aernar, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr bi jaceuq mawf-eu mae. Uqshoe ngar danqbae ngae aer maqlawr, arlawq. Tsawrshir duq ngae khawfni-euq Kalizaq aqdui gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq nav shir ngae khawf, haeq khoer aryamq lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq ma. Shir-euq mirnae Miqyaer-anr jaceuq-eu maqngeur. Khoerghaq shir-euq mirnae Miqyaer jaceuq-eu navmaqtser-aq, khoerghaq shir-euq aryamq lafkhoer jawr ngae Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq mae, Miqyaer lafkhoer noeqtmq khar za ma laer, arlawq. Teumirnae teu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae aernar, Miqyaer bimr mawf mae, Miqyaer bi jaceuq mawf mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae nawq-eu daefzir shaqzanq keuvle ngae, nawq-eu nuima maqsar lar jeq, nuima suqsaq lar jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr jaceuq dzaw-awr nae Miqyaer-anr jaceuq nya lar. Khoerngae tiqjawr nawr Miqyaer-euq lafkhoer caer nya lar mae de. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya lar mae de. Khoerjeq laqkhaq caer aernar, ngaq-anr hawqpav caer-anr noeqmawr lar nya. Ngar hawqpav caer-anr zawr yaler nya. Aqkaq-euq dzaqdzaq dawrdawr aqkaq-euq dzar-anr aernar, aerma hawqpav caer tiqjeq hawr-eu shaqbyaev tiqjeq hawr-eu aqkaq saqpir tanq-eu tiqjeq hawq laef laef-eu gharduq. Aerkhawf hawqpav caer hawr laqkhaq caer-eu teu-aq ngaq-anr durler nga laer noeq nya. Haeqsher nawr laqkhaq caer-eu aer-eu khoer khawf caer, laqcaer laer taef maqngeur. Khaq laer khawf anr mya lawq. Hawqpav caer teu de, hawqpav caer caer ngae, ngar hawqpav caer nya-awr nae aer maqngeur, caer nya deuq maeqnaeq laf gar aer. Ngar dzaq haw-awr nae aer ma. Hawqpav caer teu hawqpav maqcaer ler-eu siq khoer-aq, yawkhav khaq ghae nya. Hawqpav caer taq-euq tiqkhaeq jav khoer maqcaer keuvler nar yawkhav khaq-aer jav. Aerkhawf yawkhav khoer dzeur-euq nar laqkhaq khoerjeq hawqpav khoer caer lar nga. Ngar aermawf-aq, khoerjeq lawr, Kalizaq laqkhaq caer-eu aer-eu teu-aq, laqkhaq caer-eu khoer yawkhav khoer lawr, yawdoer-anr dur-eu nuima suqsaq-anr dur khoer, haeq khoer lawr, yawkawr kawr-aer ya ir dzeur nya nga. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq yawmuiq jeq-anr noeqmawr-eu khoer. Teumirnae haeq ghaq bif mawf nya. Nawr maqmuiq-eu jeq-eu lafkhoer ghaq baq-eu jeq, khavbaev yawkan maqngeur nar nyaef suf lar-eu jeq-eu ghanrcae yajawr law hawrkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer dzaw-eu gharduq Miqyaer-anr jaceuq nya. Miqyaer-euq yawmuiq-anr noeqdov-awr, Miqyaer-euq yawmuiq-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-euq yawmuiq jeq, Miqyaer guiqlanq khoer gui hawsher. Tiqjeq sar tiqjeq, aqjeq jeq muiqnaeq laf nga, aqjeq jeq nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf nga laer noeqmawr nya ngae tiqjawr laqkhaq caer lar nya mae de. Teumirnae laqkhaq caer dzaw-eu aer ngae tiqjawr, ardanq bae-eu jeq-aq, guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq nya lar. Arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq dzaw, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr dzaw, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqpoeq dzaw. Nyiq jeq tiqjeq, laqkhaq caer dzaw-awr caer nya-eu daefzir laqkhaq caer dzaw-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, bif-awr damq-eu mirnae za-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Arlawq, yaerbof lafkhoer Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 35 laer aertaq, bif-eu-aq za-eu navmaqtser guiqlanq huiq-eu mae, laqkhaq caer-eu mae. Guiqlanq huiq-eu aer-eu teudawq-aq, laqkhaq caer-eu mae laer aermawf-eu mae de. Teumirnae yaerbof lafkhoer guiqlanq huiq-eu, guiqlanq huiq-eu laer yagui mawr ngae, laqkhaq caer-eu, laqkhaq caer-eu laer lavpaq sher dawqtsuif-aq tiqgar dur mae de. Hae, 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 8 laer aertaq, laqkhaq caertavni damq-eu deuq-anr Miqyaer gaq-eu mae laer. Khoerjeq ngar, arlawq, yaerdawq khawqnymr huiqdzaeq dzaeq-eu lafsawq za-eu-aq, ardov dui laer kur ghaq nae-euq Kalizaq armur khoerpu heupu-anr can gar zmq-eu lo tiq lar zeur naeqlaf, tiqpov taef-aer 650000 baf damq naeqlaf. Arlawq, teu-aq, aqkaqzaq-anr gharcae nae dovlar-euq huiqdzaeq dzaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Hae, ngar narhaq le aqyawf-anr, ardov dui nawr aqjeq mirnae teulof noeq-aer nae damq le laer nar, aqyawf aer-a ngaq-anr, nawq nae Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq 10 jeq maeq-eu gar yagaq-awr nae damq-eu ma. Nar nawr tiqjeq navnav noeqtaq nya le laq aernar, noeqtaq nya ma nar, haer noeqtaq nya ngae-aq, tiqjeq nyiq jeq taef-aer maqngeur, 10 dawqluf noeqtaq nga. Ngaq nae maeqnaeq-eu Maqlaqkir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 6-anr nae 12-anr keuvni, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof damq khof-eu guiqlanq 10 jeq khoer aer jir nya naeqlaf. Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui jawrpaw ciqpyawr le-eu mae. Yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae yabuq ir mae. Yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae. Miqyaer-euq gar mr muiqdav nya-awr mrhuiq ghaenya-eu mae. Miqyaer mqtav larghov paw-awr nae guiqlanq shaev ka lef-eu mae. Miqyaer kawfdzaq teufdzaq lar-eu armawr deuq-anr nyaef pyaev saef dzae naeqlaf-eu mae. Mrkar sharkar bibaw biza le-eu mae. Nawr-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer yabi kur guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Nawq-euq jawrduq-aq jawrmuiq duidui-eu jawrduq pyeuflar taef-a laer, heulof noeqtaq-awr nae aerkhof naeqlaf-eu maqngeur nga laf. Or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, aqyawf laqkhaq caertavni bif-awr damq gar, ngar maeqhu paw noeqtmq ma de. Aqkaqzaq ghanrcae nae tiqpov taef-aer tiq lamq baf, tiq juir baf, Miqyaer-anr damq khof gar mawrmawf nya laer ghaq bif luf le, guiqlanq sharluf le de. Nymr pov-aq, laqkhaq caer dzaw-awr nae laqkhaq caer caer daef-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqde, smr jeq tiqjeq jeq nga aernar, kuirlaf zaqkhav geuf-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar. Aermawf-aq, kuirlaf zaqkhav geuf-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq caer dzaw-awr nae, kuirlaf geuf-awr laqkhaq caer nya lar-awq laer. Maqkuv deuvma 8 deuvzaq 35, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daef-eu jeq bibuq-ir mawf nar, daef-eu jeq smq taef-a. Aerkhawf, aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq gharduq hawr-eu guiqlanq dawq-eu gharduq, yawqha-euq daef-eu jeq bismq nar, daef-eu jeq za taef-a. Nawr laqkhaq caer caer daefmawf mir-a laq? Laqkhaq caer caer daefmawf nar, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf haw. Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf khoer aqgeu gar nae parmawr lar lar aernar, aqcawq-anr kuirlaf zaqkhav geuf naeq-eu gar nae, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf naeq-eu gar nae khawf, mawrlar-eu siqlar-eu mae. Deuq teumirnae, haeq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur aernya-eu arlawq, daefzir lawrnaeq peuq-eu tsawrhaq daef-eu jeq za-awr, daefzir zani yawqha gharduq tov nar yasmq taef-a laer aertaq. Teumirnae, de aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr, aqcawq-anr cawba naeq-eu gar laqkhaq caer dzaw. Haeq heu mir-a ngaq-anr yawdaef daef-eu lafkhoer laqkhaq caer lar-eu tiqjeq aqjeq nga laer aernar, aqcawq-anr arpoeq lavbaw naeq-awr aqcawq arpoeq bawlar ngae laqkhaq caer lar-eu. De khoerjeq yaerdawq khawqnymr pawnae, haeq jawrnan ngae heu yamq-anr live taef-aer maqngeur-eu, jawrnan dzeur-eu 2 nan ngae mir, jawrnan dzeur-eu 3 nan ngae mir, jawrnan dzeur-eu 4 nan ngae mir, jav ma lawr arlawq. Yaerdawq nar sardawq ghov-eu aryamq, yaerdawq khawf-eu aryamq, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq laer haeq nymq-mr par lanqlar ha siq arlawq. Haeq aqyawf ghaq aqyawf heugar aerma zaqguq deuq khawfni-euq ngaq-anr ghawqmya ghaq zaqdeuq yawnya nga laer aernaeq laf-eu guiqlanq huiqma de. Arlawq khoer zaqguq deuq janr-eu teu khawfni-euq tiq mir nyiq par smq par smq par oeq par ghaq hawlar-eu de, aqyawfmaf laqkhaq caer caer mr gar byacaevni mawrlar nga arlawq. Teu-aq aqyawfmaf kuirlaf zaqkhav geuf dzawr-awr Miqyaer nae bizmq aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yawdaef daef gar hawmawr ngae tiqjawr, haeq teu-aq laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf mae. Kuirlaf zaqkhav pyeuf yawqha-euq daefzir lawrnaeq peuq-eu arlawq laqkhaq caer nya larni arpoeq bif peuq-eu tiqjeq pyeuf nga. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu teu-aq teumirnae aqyuif aqnyir-or ghaq bif mawf nya de. Nawr maqjanr nya-eu jeq janr laer Miqyaer maqaer-a. Aerkhawf nawr janr nya-eu jeq maqjanr-aer taqghae de. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 aer-eu, nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu mirnae laqkhaq caertavni mr-awq. Tsawrhaq-anr mrnaeq ma laer navmaqtser-aq, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer de. Miqyaer-anr mrnaeq ma laer noeq nar tsawrhaq-anr khawf mrnaeq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Ngar yaerbof dzawzaq-anr heudawq khawf bi aer dzaw le. Nawq-euq tsawrmyanr nawr jav-awr nawr nya-eu nawq-anr taf-eu yawqjeq navluf Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Nawq-euq tsawrmyanr nawr jav-eu jeq, nawr pyeuf-eu jeq, nawr mrnya-eu jeq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu lafsawq pyeuf mae. De, Miqyaer nawq-anr khawfni-euq lafsawq bifnaeq laf mae. Nawr mrnya sharnya-eu jeq, nawq-euq tsawrmyanr nawr jav-eu nawr pyeuf-eu yawqjeq navluf teu-aq, Miqyaer nawq-anr gaq-awr nawq-anr lafsawq lof bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teudeuq zmq-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq-awq. Haeq teu-aq, nawr kuirlaf zaqkhav geuf-awr laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya lar-eu garma tiqkanr pyeuf mae de. Teumirnae ghaq bif mawf nya. Khoerjeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer nya-eu aer-eu-aq, kuirlaf zaqkhav geuf-eu heu khawfni garma tiqkanr mae laer. Laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-eu daefzir oeq jeq tiqjeq aqjeq yamr dzawr nga laer aernar, guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae laqkhaq caer jeq siqnya lar-awq. Guiqlanq dawqmaeq dzaw-awr laqkhaq caer dzaw, arlawq, guiqlanq dawqmaeq-eu arlawq. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 10 aer-eu, ngar nawmaf-anr aernaeq nya, iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar nar, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq-euq maeqshi khawf, aqyawf-euq gharduq laqkhaq caer taef-a. Lormav deuvma 10 deuvzaq 1 aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq kakhof-eu jeq zani ngar nuima tsaq duidui-awr, aqyawfmaf-euq gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr sharluf ma. De, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf-euq tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar cawluf ma jer. Aqyawf-euq daefzir ircuf shaevdov lof-aer shaevdov-awr nae, aqyawf-euq daefzir shaevdov-eu baqdanae, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer jawr paw ghoflar nar, aqyawf daefzir shaevdov-eu ghawqcawv cawv maqghae. Aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu khoerlawr, sarkir kamq-eu khoerlawr, Miqyaer jawr paw ghoflar laer cawqkhof-eu khoerlawr, haeq khoerlof ghoflar ngae tiqjawr, arlawq, aqdui laqkhaq caer-eu taef-aer maqngeur de, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu Aqda Miqyaer khawf, mqtav ghaqkhaer deuq khawf, mqtav baqmaf, mqtav guirmaf deuq khawf laqkhaq caer mae laer toeqmaeq taq, arlawq. Byov-ir-eu pyur tiqbyav povmawr ngae tiqjawr, byov-ir-eu yawr tiqjav mawr nae tiq mawr byov-ir taef khawf khoer mawr pov khof ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu nar, byov-ir-euq zaqyo, arlawq, byov-ir-euq aqli aqnyir ghaq ghof lar ngae laqkhaq caer-eu lof-aer, arlawq. Haeq teumirnae ngar iqnan Miqyaer-euq gar aqjeq ghae mrluf le laer aernar, guiqlanq dawqmaeq-awr Miqyaer gar mr-eu heu-aq, laqkhaq caerlar paq-aer ghae garma nga laer siqduq-eu mirnae de. Yapir dawr-eu mirnae laqkhaq caer navmaqtser, jirbaq dawr-eu mirnae laqkhaq caer navmaqtser, aqbur aqli garkawv nae laqkhaq caer-eu navmaqtser, pyurshuir myawqganq baqdanae laqkhaq caer navmaqtser, byov-ir-euq saflar, tiq ghaq-euq saflar zakhof ngae teu-aq, or, laqkhaq caer lar gar nya. Teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer dzaeqdzaeq lar nyiq yamq jav nya laer aer le nga. Ardanq bae-eu pov-aq, ardanq bae-eu jeq-aq, maqjan-eu tsawrhaq janlar ngae, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar ngae, or, yamawr nar, laqkhaq caer lar gar nae-aq, nuima-anr tmq lar gar nae-aq, arlawq, hae, lar-awr mirkhanq-anr la, aqgeu gar aqgeu pu-anr la, Kalizaq geufle mae jer, Miqyaer janlar mae jer laer yagaq ngae, or, laqkhaq caer lar gar nae-aq, mqtav mirkhanq-anr mqtav baqmaf taef-aer maqngeur ngar khawf de, heu hmq laqkhaq caer lar gar nae-aq, nyiq yamq tiq yamq aqmyan nga aernar, janma laer aer-eu tsawrhaq deuq lawr, bartirsaq hageuf ngae, daefzir lawrnaeq ngae, yaerbof dzaw ma laer, Miqyaer gar mr ma laer noeqtsaev ngae, yamawr-euq lof-aer laqkhaq caer dzaeq-eu jeq maqpar jav nya arlawq. Teumirnae, Miqyaer-euq gar mr-eu heu-aq, laqkhaq caer-eu garma tiqkanr nga arlawq. Ngar ngaq-euq daefzir lafkhoer hawkhof ghae ngae lawr, laqkhaq caer dzaeqdzaeq-eu aqmyan la, aqgeu pov la, aqjeq la laer aernar, ngar 20 khof byanni ngaqma ngaqda-eu gharduq Miqyaer jawrpaw ghoflarni guiqlanq shar-euq khoer, Kalizaq geuflar ngae nan, Miqyaer-euq zaq geuflar ngae nan, khoerngae nan laqkhaq caer-eu iqnan keuvni noeq nya siq. Laqkhaq caer-eu heughaq li-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav zarzir laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae laer ngar jan nya. Ngaqma ngaqda Yeqsur Kali hageuf-awr Miqyaer jan-euq mirnae, mirtsaq khoertav-anr nae ghawq-eu khawf mqtav mirkhanq-anr jawrler mae laer hae ngar noeqmawr noeqtmq ngae laqkhaq caer lar nya. Paeqzaq mazaq Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, iqnan ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq ghawqmyani laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya gaq haw, Yeqsur-anr tsawrmyanr maqya gaq haw, Miqyaer-anr maqjan nga siq. Teumirnae yamr-eu gar heu ghawqmyani jav nga siq arlawq. Teumirnae guiqlanq-eu gar heu tiqkawv lof mr kar-eu heulof